Sanqpaq Yeqsur lof-aer nuima dzaerluf ni yabi ghae. Khoer nae ba Paqliqsaer deuq haqmiq sheu sheu jawrgar aqbur tiq ghaq nyaef gha-awr nae ghuiq-awr nae lar-awr nae Sanqpaq Yeqsur jawrgar aerlar-eu, aqjox janr nmr laer aernaeq mae. Zanrdawq khofdawq Morseq nae boftaq-euq nar heulof-aer deuq-aq, aqcawq-eu khaqdzer arbanq-eu tsawrhaq-aq khaqlo yur nae yabi saef mae laer, nawr aqjox-aer janr nmr laer Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur yaeq shawrganr yaw-anr lor-e. Aqyawfmaf-anr khaqlo yur nae bisaef-awq laer aer lawnmr-aq, Lormav tsawrhaq aqyawf-anr bae nyaef lar-eu mae. Taqbi saef laer aernar khawfni, zanrdawq khofdawq-anr bae Morseq nae boftaq gar nae maqdur ler-eu beu lor-e. Morseq-euq dawq-anr maqnarhaq gar dur-a. Sanqpaq Yeqsur aqjox aer nga laer aertaq nar, nawmaf lafkhoer iqbax aqgeu-aq maqanr laer khaqlo yur nae bi-awq laer aernaeq mae lor-e. Nawmaf lafkhoer iqbax aqsur-aq maqanr le laer khaqlo yur nae aqbur teu-aq bi-awq laer aernaeq-eu mae. Taqbi laer khawf maqaer-a, maqbi-aer laer khawf maqaer-a, aerkhawfni iqbax aqsur-aq maqanr laer bi-awq laer aernaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aernaeq ngae tiqjawr, tsawrmawq mawq dzaeq-eu ghaq jeqhu of-ir-eu mae jeq lor-e. Tsawrmawq mawq dzaeq-eu deuq jeqhu narhaq narjiv-aer of khof-ir-eu mae jeq. Khoertav nar tiq ghaq tiq ghaq-aer tiq ghaq maqbi peuq ni of-ir jir-eu mae laer jeq lafkhoer boftaq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-aq, oe-euq khoernar nuima dzaerlov ni, iqbaxzaq-anr bae cawba-eu gharduq, iqbaxzaq-anr yarkhaq dar laer oe maqnga. Iqbaxzaq-anr bae cawba gharduq, aqyawf nuima heulof ghae nuima anr nae cawba le gharduq nuidzaer anr-eu lafkhoer nawr mrlaeq-eu khawfni, nawr mrca-eu khawfni, arnavni mrlaeq taq-eu jeq jav khawfni, ngar nawq-anr bae iqbax pyaeqnaeq ma. Aerkhawfni heu taf nar nawr iqbax taqpar mr de laer aqbur ghaq-anr khawfni ngaeqnaeq mae. Teumirnae ghawqmya ghaq ngaq nae iqbax mr taq teu-aq, ngar Miqyaer jawrgar maqlar nya nya. Ngaq nae iqbax jeq mr dzeur taq mir-aer uqduq tiq mr le nar yawdzuq dzuq-ar nya laer ngaeq mae lor-e. Aqbawr tiq ghaq lawr nav-aer ma. Yawqghaq lmr jawr aqbawr ghaq ngaeq mae lawr. Uqduq tiq mr le nar yawdzuq dzuq-ar nya jeq aqyawf lor-e. Aqyawf jir ni mr taq jeq ghawqmya jav mae. Aerkhawfni aqbawr ghaq aernaeq ma. Miqyaer aqduimaf iqbax maqtsiqshawr nya laer maqjav. Aqduimaf nae arnav mrlaeq taq-eu khawfni, arnavni mrjawf taq-eu khawfni, nawr marmarni noeqpov noeqpar ma laer noeq-eu taf nar, Miqyaer nawq-anr bae iqbax pyaeqnaeq mae laer aernaeq ma. Aqmeq ma lor.